Amigos y bienvenidos un día más a mi canal de flores y mariposas. Hoy quiero comenzar con la frase: y yo en mi ventana veré la mañana vestirse de gris. Yo en mi ventana veré la mañana vestirse de gris. Esta frase evoca imágenes de tristeza, despedida y un amanecer melancólico, ¿no te parece? Resulta que esta frase pertenece a la canción interpretada por José Luis Perales y cuyo título es "Y tú te vas". Bueno, pues en el vídeo que vamos a hacer hoy vamos a buscar las flores que mejor se ajustan a esta frase y a la letra de la canción para relacionarlas. También te voy a contar curiosidades sobre estas flores, las características que poseen y los cuidados que debes darle para tenerlas bonitas, etc. Para finalizar, hablaremos de José Luis Perales y su estilo musical. ¿Nos acompañas en este análisis del vídeo? Seguro que vas a disfrutar. Horas de amor, mis días de sol, mi cielo de abril. Comenzamos por conocer las flores que florecen en tonos grises, blancos, azulados o pálidos, reflejando la nostalgia que transmite la canción. Flores relacionadas con "Y tú te vas" de José Luis Perales son las siguientes. La primera, lirio de la niebla o Cephirantes candida. Este lirio de la niebla simboliza la nostalgia y esperanza. Su flor blanca y delicada crece después de la lluvia, como si surgiera de las lágrimas de la naturaleza. Los cuidados que debemos de tener con ella son los siguientes. Deberá estar ubicada a pleno sol o semisombra. Aplicaremos un riego moderado, evitando siempre los encharcamientos. El suelo deberá de ser ligero y bien drenado. Y a modo de curiosidad, pues te contaré que se le conoce como la flor de las lluvias, porque florece tras una tormenta, como si respondiera a la tristeza con belleza. Mi calor, mi flor, te di mi dolor. Pasamos a la flor de la luna o Hipomoea alba. Creo que esta flor de la luna simboliza muy bien el amor ausente y la nostalgia nocturna. Se abre de noche y se cierra al amanecer, como si estuviera destinada a la tristeza. En los cuidados que debemos de tener con ella están los siguientes. Necesita estar recibiendo sol directo. Con relación al riego, que sea moderado y siempre evitando los encharcamientos. El suelo deberá ser rico en materia orgánica. Ya sabes, si dispones de compost, se lo aplicas que le irá muy bien. Y a modo de curiosidad, pues su aroma es más intenso en la madrugada, como un susurro del amor que se va. ¿No te parece poético? Di mi verdad, mi yo, te di lo que fui. Y llegamos al Edelweiss o Leontopodium alpinum. Se trata de una planta muy fuerte que simboliza la resistencia y amor eterno. Crece en condiciones extremas como el amor que persiste pese a la despedida. Sobre los cuidados que debes aplicar a esta planta, son los siguientes. Debe estar ubicada a pleno sol. No te pases con el riego. Es mejor que sea escaso. Es una planta resistente a la sequía en un cierto grado. Le gustan los suelos rocosos y bien drenados. Y a modo de curiosidad, te voy a contar que en los Alpes regalar un Edelweiss es prueba de amor verdadero, ya que encontrarlo es un desafío. Ofrecí la piel de mis manos. Y ahora pasamos a No me olvides, o Myosotis sylvatica. Con este nombre, lo que creo que simboliza es el recuerdo eterno. Su nombre lo dice todo, no me olvides. ¿Qué cuidados debemos aplicar a esta bonita planta? Le gusta estar ubicada en un lugar que reciba semisombra. En el suelo es necesario mantener la humedad. Y le gusta un abono fértil y con buen drenaje.
Como curiosidad, pues que en la Edad Media los caballeros la regalaban a sus amadas antes de partir a la guerra, como promesa de su regreso. Lo mejor, mi humilde rincón, mis noches sin ti. Y llega el turno de la lavanda plateada, Lavandula multifida. La lavanda es una planta que simboliza claramente la paz y resignación. Su color grisáceo recuerda los amaneceres nublados. Con relación a sus cuidados, pues la debes de colocar en un lugar donde reciba mucho sol. Si la tienes en el exterior, en la calle, yo te diría que no hace falta casi ni regarla, o solo en época de sequía, de mucho calor, ya que con el agua de la lluvia se mantiene muy bien. Prefiere poca agua y, como te digo, es resistente a la sequía. Con relación al suelo, no es nada exigente. Precisa de un suelo arenoso y seco. Curiosidad, su aroma calma la ansiedad. Es ideal para aquellos que extrañan a alguien. También dicen que ayuda a dormir, no lo sé. Eva, que seas feliz. Ahora pasamos a hablar de José Luis Perales, el poeta de la nostalgia. Nació en Castejón, España, en 1945. A pesar de estudiar ingeniería, su amor por la canción lo llevó a componer más de 500 canciones, interpretadas por él y por artistas como pueden ser Rafael, Isabel Pantoja, Janet y Rocío Jurado, entre otros. Con relación a su estilo musical, te diré que utiliza melodías suaves y nostálgicas. Las letras de sus canciones están cargadas de emociones, amor y despedida. Utiliza arreglos orquestales con violines, guitarras y piano. Y tiene gran influencia de la balada romántica y la música tradicional española. Los instrumentos principales que aparecen en sus canciones son los siguientes: la guitarra acústica, que es el instrumento que marca la base de sus composiciones, el piano, que añade un toque melancólico a las canciones. De los violines y los chelos, te diré que refuerzan la emotividad de sus canciones, y en ocasiones utiliza la percusión suave, pero como mero acompañamiento sutil, sin opacar la voz en ningún momento. De lo que fui. Pero Perales, además de escribir canciones, también ha escrito algunos libros que paso a mencionarte. Entre otros están los titulados La melodía del tiempo, que es una historia sobre la vida rural y los recuerdos, y Al otro lado del mundo, que se trata de una novela de relatos de amor y nostalgia. Curiosidades sobre Perales, que a pesar de su fama, sigue siendo un hombre sencillo que disfruta de su hogar y de escribir en tranquilidad en Cuencas, su ciudad de residencia. No sé a vosotros, pero a mí esta canción me recuerda el paso del tiempo y el poder de la música para evocar recuerdos. Ahora ha llegado el momento de pedirte tu ayuda. ¿Desde qué país nos estás viendo? ¿Cuáles son las canciones que más te gustan de José Luis Perales? Déjanos la respuesta en los comentarios. Gracias. Y ya me despido dando las gracias a todos los que nos habéis acompañado hasta el final del vídeo. Gracias también por dejarnos un like y por compartir con familiares y amigos que les pudiera gustar. Un saludo y nos vemos en el siguiente. ¡Chao! En mi ventana veré la mañana vestirse de gris.